King Faisal hoiyóre uggúa Saudi Arobor mazé uggúa baccá accíl, zettú niki óre Amerika óite cúru gorí endilla British ar Russia endilla honó decór endilla kanun loiyóre nosolitó de endilla uggúa manúic. Ek cómot zettú niki King Faisale notún notún OIC re baindé, OIC re baindí bade duniyar mazé zedigín Muslim lidar ókkol asé, íin beggín loi, éçe bútottu ziín imandar lidar ókkol specific báfe accíl, ítarare íbar mazé invite goijjíl. Invite gorónor fore éçe bútore ziín specific Muslimor lidar ókkol accíl, Saddam Hussein óite cúru goríyóre endilla bála bála ziín imandar lidar ókkol ar honíkkor átor tole soloiya noó de endilla manúic ókkol éçe íbar mazé participate goijjíl. Gorónor fore ítarare éçe ekkán endilla faisala óilde, zeçé niki óre OIC tó añára banír, Islamic Organization íba tó añára banír de banír, kintu añára íbattú honó ekkán power nái, zeçé niki óre añára honíkka óre honó mikká zaiyóre ekkán strong goríyóre statement ar action óre loi fari de endilla nái. Tó zodi añára Muslimottu zodi strong goríyóre duniyanor mazé bagór moto gorí zibon zabon gorá foredde hoilé, óde ehón zibá niki óre NATO zibá asé, UN or mazé uggúa zibá force asé, UN or maincé bói goré de kiyólla hoité gile éçe uggúa force asé de specific báfe etolla buli. Añárattú añárar organization ibáre dóri endilla strong gorá foredde hoilé, tóile añárattú uggúa specific báfe éçe uggúa añárattú force dorhar óibo. En hoiyóre ítara ekkán plantation goijjíl, ítarar mazé ziín manúic ókkol participate member ókkol accíl, éçe bútore hotá yían rakíbolla. Honó na horone yían Amerikaye fúnonor fore ende Amerikattún King Faisal zibá asé íbaré dómki ókkol diya cúru goijjíl. Ek hotár mazé Amerikare King Faisale hoólde zeto dhoilla bebca óite cúru gorí financial obosta ókkol tol loiyóre añálla asé, íinor beggúnore hótom gorí di baade añárattún duniyanor mazé honíkore dorhar nái, cúdumatro Allah adde Allar Rosulor dorhar, zeçé niki óre añárar bafdada ókkole házur háiyóre zibon zabon goijjíl de íin añárattún monot asé. E zuwab yían faiyóre Amerikaye háippil hoódde endilla mamala óil. Te ehón Amerikattú zodi Muslim country ókkolor mazé hókumot gorá foredde hoilé, Muslim rastro ókkol ziín asé íinor átor tole raká foredde hoilé, zibá niki óre OIC mazé zedigín meeting ibár mazé zibá participate member ókkol accíl de íin asé, íinore ekzon ekzon gorí óre hótom goráre cúru goijjíl. Bútore Saddam Hussein, Gaddafi, endilla aró aró bála bála strong strong lidar ókkol. Ére bútore híin tó hótom goijjíl de goijjíl, kintu o jiníccán bicí taajjub óil, zibá niki óre King Faisal accíl, íbaré hone maijjé en hoódde yían. King Faisalore maijjíl de King Faisalor sóñço bái zibá accíl, cúddor bái, íbaye maijjíl de. Te niki óre King Faisale meeting ibá goijjíl, King Faisalor sóñço bái Amerikar mazé, UK r mazé fonná forer. UK r mazé fonná foredde yían Amerikar sorkare tó cúru goríyóre endilla ítara hóbor fónor zoriya ehón íbaré dhahaiyóre de tuáñr báiye endilla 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 notún jiníc ókkol gorér, ziínor dóriya hóde íballa bicí hóti óibo, endilla hoiyóre íbaré dhoilla bodhoilla idea, foñsa idea ókkol di baade brainwash gorí félai baade King Faisalor sóñço báiyore. Yá baade íba Saudi Arobor mazé accíl. Íba zettú niki óre zedin aiccé íba airportottú lami baade báiye loiyóre zedin íbaye musafa goríbolla báiye íbare zettú welcome goríbolla bóli giyé felingor maçor mazé welcome gorí añza añzi goríbar fúañti fúañti ekkuare matá sairé guli maijjíl de íbar mazé okultú guli niyalonor zoriya. Toratorittú toratori ítara bicí cesta goillé hácfatalot loi zaiyóre honó ekkán goríbolla bóli óre íba rastat mazé cóhid ói giyói King Faisal zibá accíl íba. E OIC r meeting ibár mazé participate member ókkol ziín accíl íin beggúnore hótom gorí félai baade duniyaittún Amerika óite ar UK. Yá baade lota Amerikattú cóhos ói giyói Muslim country ókkol ziín asé íinor mazé hókumot goráre cúru goríbolla bóli óre. Zeilla niki óre ehón gorí óre aiyér éçe bútore. Edde endilla update ókkol saibólla page sádde gorí follow gorí rakón ar YouTube channel ore subscribe gorí rakón. Assalamu alaikum wa rahmatullah.